Bismillahirrahmanirrahim. Selamat sore konco-konco semua. Hari ini hari Minggu. Selamat berhari Minggu buat semuanya. Hari Minggu tanggal 17 bulan 7 tahun 2022. Hari ini kita ini kemarin sebetulnya datangnya ya. Baru mau kita unboxing, kemarin belum sempat. Ini datangnya dari Orle Masker Official Magelang. Nah, tanpa banyak kata lagi, langsung saja kita buka. Nih kardusnya di sini, jadi amannya kita bukanya dari kardusnya. Nanti takutnya maskernya ikut kena cutter ya. Buka. Masker warnanya hitam, kemasannya cukup bagus. Biasa isinya ini 50, warnanya hitam, black, sesuai. Oke, gitu aja. Terima kasih. Orle Masker Official.